Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali lagi di channel aku Hasyiratul Hikmah. Di video kali ini aku mau menjelaskan terkait sejarah mesin ketik. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Mesin ketik atau mesin tik adalah sebuah mesin atau alat elektronik dengan sebuah set tombol-tombol yang apabila ditekan dapat mencetak huruf atau karakter tertentu pada sebuah medium, biasanya berupa kertas. Mesin tik mula-mula diciptakan oleh seorang yang bernama Christopher L. Solz pada tahun 1714. Mesin tik mengalami perkembangan pada tahun 1820 sampai dengan 1870. Mesin ketik portable merek Royal ada pada tahun 1890. Mesin tik portable merek Royal bentuknya lebih kecil dan ringan dan dilengkapi dengan tas atau koper kecil yang mudah dijingjing. Mesin ketik digunakan oleh para profesional dan pekerja kantor. Mesin ketik juga sudah ada sejak bangsa Belanda dan bangsa Jepang datang ke Indonesia. Mesin ketik menjadi alat komunikasi tertulis yang menuangkan informasi-informasi berita di media massa. Mesin ketik juga menjadi saksi lahirnya Proklamasi Kemerdekaan Indonesia yang dicatat oleh Insinyur Soekarno dan diketik oleh Sayuti Malik.